أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Bekir Sıddık'ın zamanında isyankarlara karşı yapılan seferlerde 7. seferde ilgili detaylar şöyledir. Bu Halid bin Selvi bin As, o isyankarlara karşı gönderilmişti. Hz. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu Halid bin Said bin Hanis için bir sancak hazırladı ve Suriye'nin sınırına gönderildi. Halid'in tanımı şöyle. Onun ismi Halid. Kusayvet'tir onun şeysi. Babası Said bin Minas bin Umayya. Annesinin adı Nübeyla binti Abab idi. O Halid'in annesi olarak tanınır. İslamiyet'i ilk dönemlerde kabul etmişti. O Hz. Ebu Bekir'den sonra kabul etmişti. 3. veya 4. Müslümandı İslamiyet'i kabul eden. Bazı kişilere göre 5. idi. Ondan önce Hz. Ali, Ebu bin Talid, Hz. Ebu Bekir, Hz. Zeyd bin Harsa, Sa'd bin Ebi Vakkas İslamiyet'i ondan önce kabul etmişlerdi. İslamiyet'i kabul etmekle ilgili olarak şöyle bir olay oldu. Rüyasında ateşin kenarında duruyordu ve birisi onu oraya koyacaktı ateşe ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i gördü ve onu göğsünden tuttu böylece ateşe düşmesin diye. Halid uyandığında çok korkmuştu ve Allah-u Teala'ya yemin ederim ki bu doğrudur. Hazreti Ebu Bekir'e gitti ve bu rüyasını Hazreti Ebu Bekir'e anlattı. Ve Hazreti Ebu Bekir, senin için iyi bir şey vardır. Allah-u Teala seni kötü olan şeylerden kurtaracaktır, koruyacaktır. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın peygamberidir. Onu kabul et, onu takip et. Çünkü İslamiyet'i kabul ettiğinde onu takip edeceksin. O seni ateşe düşmekten koruyacaktır. Baban bu ateşte olacaktır. Hazreti Halid Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Acciyad'da idi. Safa Dağı'nın tepesinde bir yerde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem keçileri otlatıyordu. Hazreti Halid, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi Hazreti Halid, senin mesajın nedir? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ben insanları Allah-u Teala'ya çağırırım. O ibadete layıktır. Ondan başka ibadete layık olan yoktur. Onun ortağı yoktur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun
kulu ve peygamberidir. Bu putlara tapma, onlar size ne fayda verir ne de zarar verir. Onlara kim ibadet ettiğini bilmezler o putlar. Bunun üzerine Hazreti Halid, ben ibadete layık olan kimse yoktur ve sen Allah-u Teala'nın Resulüsün dedi. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok mutluydu İslamiyet'i kabul etmesinden dolayı. Hazreti Halid'in İslamiyet'i kabul ettikten sonra babası bunu öğrendi ve başka oğlu da İslamiyet'i kabul etmemişti. Onu aramaya gönderdi Hazreti Halid'i. Babası onu azarlamaya ve dövmeye başladı. Elinde bir sopa vardı. O sopayla Hazreti Halid'i dövüyordu. Öyle ki o eline vurmasından dolayı sopa kırılmıştı. Sen Muhammed Resul-i Ekrem'i takip ediyorsun, öyle mi? Sen onun bir takipçisisin. O insanlara karşı geldiğini görüyorsun. Onunla ilgili bu putlarla ilgili olarak kötü konuşuyorsun. Hazreti Halid, Allah-u Teala'ya yemin ederim ki onu takip ediyorum. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i takip ediyorum. Babası çok kızdı. Ey aptal kişi, git gözümden, defol git dedi. Nereye gidersen git. Sana yemek vermeyeceğim dedi. Hazreti Halid, eğer benim yemeğimi bana vermezsen, durdurursan Allah-u Teala bana benim rızkımı verecektir. Babası onu attı, evinden dışarıya attı ve oğullarına hiç kimse bununla konuşmasın dedi Hazreti Halid'le. Hazreti Halid dışarıya çıktı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le gitti ve onunla beraber yaşamaya başladı. Ve babasından gizlenerek gizleniyordu ki bir daha onu yakalayıp da dövmesin. Babası son derece Müslümanlara karşıydı ve o çok saygın bir kişiydi. Fakat hastalandı. Hastalığının ciddiyetinden dolayı eğer Allah-u Teala beni bu hastalıktan kurtarırsa, iyileşirsem, belki Allah mı dedi yoksa putlarının isminden mi bahsetti? Eğer ben bu hastalıktan iyileşirsem, ondan sonra İbn-i Kabil Şepşan, o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ismiydi. Ben ondan sonra orada Mekke'de hiç kimse ona ibadet etmeyecektir ve insanlara sert davranmaya başladı. Hazreti Halid bunu öğrendi ve dua etti babasına karşı. İnşallah iyileşmez dedi ve bu hastalıktan öldü. Müslümanlar ikinci olarak sefere çıktı. Hazreti Halid ve hanımı da orada onunla beraberdi. Başka bir kardeşi de, onlarla hep beraber sefere çıktılar. Hazreti Halid Gazva Hayber döneminde Cafer bin Talib ile beraber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler ve o gazvaya katılmamıştı, Hayber'e. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaş ganimetlerinden bir kısmını ona vermişti ve Mekke'nin ele geçirilmesi, Gazvaya Tabuk vesaire, onunla Bedir'e katılmamıştı, diğerlerine katılmıştı ve çok ciddi olarak bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bildirdi. Biz size Gazvaya Bedir'de size katılmadık. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, istemez misin sen insanlar bir sefer değil 2 sefer alsın? İkinci Halife Hazretleri
Baça Tefsirul Kur'an'da Halid bin Seyyid bin Asif'ti onun ismi. Hazreti Halid bin Seyyid de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Yemen'e ona tayin etti. O ölünceye kadar oradaydı. Ölümünden sonra Medine'ye geldi ve Hazreti Ebubekir ona niçin geriye geldin dedi. O da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ben herhangi birisi adına hizmet etmem dedi. Hazreti Ebubekir'in o zaman Hazreti Ebubekir'in elinden biat etti Hazreti Ebubekir'in. Daha sonra Hazreti Ebubekir daha sonra da değişik seferlerde ona emir tayin etti. Hazreti Halid Hazreti Ebubekir döneminde orada şehit oldu. Bazı insanlar onun 14. hicrette Hazreti Ömer'in döneminde olduğunu inanırlar. Hazreti Halid Cengi Cenadin'de 14 gün önce Hazreti Ebubekir'in ölümünden önce vefat etmişti. Bu seferden şöyle bahsedilir. Hazreti Ebubekir isyankarlara karşı olduğunda bir sancak hazırladı ve Halid bin Seyyid'i seçti. Onlardan bir tanesiydi. Hazreti Az beni emir olarak tayin etme. Ona görev verme. Hazreti Ebubekir hayır. Hazreti Ömer'in fikriyle aynı fikirde olmadı. Hazreti onu Tema'ya tayin etti. Grubunun lideri olarak. Cemaat Suriye ile Şam arasında bir yerdi. Halid bin Velid Tema'ya gitmesi istendi ondan. Yerini değiştirme denildi ona. Oradaki insanları davet etti. Ancak reddetmeyen insanları davet etti. Herhangi sizinle savaşmayan kişilerle savaşmayın dedi. Benim talimatlarım buradadır. Hazreti Halid Tema'da orada kaldı ve etrafındaki cemaatler ona geldi ve katıldılar ve bu çok büyük ordunun haberi geldi. Araplar, onların altında olan Araplardan yardım istendi. Hazreti Halid bu hazırlıkla ilgili derhal Hazreti Ebubekir'i haberdar etti. Hazreti Ebubekir ona cevap verdi. Hiç üzülme. Allah-u Teala'dan yardım iste dedi. Hazreti Halid cevabını alır almaz hemen düşmanlara karşı yürüdü ve onlara yaklaştı. İşte bu düşmanlar öylesine korktular ki kendi yerlerini bıraktılar ve paramparça olup dağıldılar. Hazreti Halid düşmanların yerlerini eline geçirdi ve birçok kişiler Halid'e geldi. Halid'in etrafında toplandılar ve İslamiyet'i kabul etti. Bu başarı haberi Hazreti Ebubekir'e verdi. Hazreti Halid bu haberi. Hazreti Ebubekir daha da git dedi. İlerle dedi. Düşmanlar arkadan sana saldırmasınlar dedi. Tarih kitaplarında Hazreti Ebubekir'in zamanında Halid bin Seyyid bu kadar bahsedilmiştir onun seferinden. Bundan başka Hazreti Ebubekir döneminde Suriye'nin zaferi daha sonradan bahsedilecektir. 8. seferde Hazreti Hasr bin Hacer isyankarlara karşıydı. Hazreti Ebubekir bir sancak hazırladı. Hazreti Turafa bin Harcis'e hazırladı bu. Ona emir vererek Beni Süleyman ve Benu Habaza'ya gidin. Bir söylentiye göre Hazreti Ebubekir
Kabile Bin Süleym ve Mazin onlara karşı gelmek için Bin Haciz onlara gönderildi. Allama İbdülbari kitapta onun ismi Haciz olarak bahsedilir. Burada farklı isimler yazılmıştır. Hz. Ebu Bekir halife olarak atandığında Hz. Halife bin Haciz Süleym bu insanlara gönderildi. Bu insanlara tayin edildi ve o çok sıkı çalışan kişiydi. Öyle güzel konuşmalar yapardı ki Beni Süleym'den ona gelip katıldılar ve başka bir söylenmeye göre Abdullah bin Ebu Bekir'in bildirdiği gibi Beni Süleym'in durumu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra bazıları dini bıraktılar ve müşrik oldular. Bunlardan bazıları Emen bin Haciz, Emir Cevaz ve onun kardeşi, erkek kardeşiyle beraber imanlarında, İslam'da çok sağlam bulundular. Halid bin Velid Tüleyha'ya karşı gelmek üzere gitti ve Hz. Ebu Bekir ona yazı yazarak bu insanlar kendi imanlarında çok kuvvetlidir. O Halid'le beraber git ve o onun yerine birisini tayin etti. O Halid'le beraber gitmeye başladı. Abdullah bin Ebu Bekir de bildirdiği gibi Beni Süleym bir kişiydi. Hazreti Ebu Bekir'e geldi. Onun ismi Fuca idi. Yasmin Abdullah Fuca idi. Bunun anlamı çok ansızın demektir. O insanlara saldırdığında çok çabuk saldırdığında onun için bu isim ona verilmişti. Hazreti Ebubekir'e gelince ben Müslümanım dedi. Ve ben cihat etmek istiyorum. Dini bırakanlara, müşriklere karşı bana binecek verin ve bana yardım edin. Hazreti Ebubekir ona binecek verdi ve ayrıca silah da verdi. Ona 2 at, bir bildiğine göre 13 deve, 13 asker ve 10 asker de silahlı asker ona verildi. Bundan sonra yolculuğuna başladı. Müslüman olmayanlara karşı geldi. Eğer kim sizi reddederse onları öldürün dedi. Müslümanları da bazen öldürüyorlardı. Beni Şürid isminde bir kişi Necba bin Musa bir Fuca bir söylentiye göre o kendi ordusuna gitti. Araplar orada dinini bırakmıştı, inanmadılar. Onlara orada Müslümanlara kesmeye başladılar ve bir kabileye veya diğer kabileye saldırmaya başlamışlardı. Müslümanlar o zaman Medine'ye gideceklerdi. Onları yağma ettiler ve onları öldürdüler sonra. Hazreti Ebubekir, Hazreti Tüleyfa bin Haciz ona yazdı. Hazreti Ebubekir esas olarak bu talimatı Umman'a vermişti. Kardeşine vermişti bu mesajı. Hazreti Ebubekir bu mesajda şöyle yazdı. Ey Allah-u Teala'nın düşmanları, Füca bana geldi ve o Müslümandır. Ben ona isyankarlık gösterenler için destek istedi ve ben ona binecek verdim, silahlar verdim. Şimdi hiç kesin olarak biliyorum ki o Allah-u Teala'nın düşmanıdır. Ve o Müslümanlara gitti ve isyankarlara gitti ve kim ona karşı gelirse onları öldürecek.
Şimdi bu Müslümanlar sizinle beraberdir. Onları alın ve onları öldürün veya onları yakalayın ve bana getirin. Hazreti Ebubekir Tüleyfa yardım edince Abdullah bin Kes'i de destek için gönderdi. Tüleyfa bin Haciz onunla yarıştı ve her iki bölümde birbirleriyle savaştılar. İlk önce ok attılar. Bir ok Necba'yı öldürdü. Füca Müslümanların cesaretini görünce Tüleyfa'ya sen daha fazlasın, bu çalışanlardan daha fazlasın. O emir olarak Hazreti Ebubekir tarafından tayin edildi. Ben de emirim Ebubekir tarafından. Çok kandırmaca ile tarafa eğer gerçek sen doğruysan o zaman silahlarını bırak dedi ona. Ebubekir bana sizi yakalamamı istedi. Siz silahlarınızı bırakın ve benimle gelin ve seni Ebubekir'e götüreceğim. Bu mesele sen emin misin değil misin karar verecektir. Füca Turafa Medine'ye gitti ve Ebubekir'e gittiler her ikisi de beraber. Hazreti Ebubekir Turafa'ya sordu. Siz git onu ateşe at. Bu Müslümanlara böyle muamele yapardı. Aynı muamelede ona verildi. Hazreti Turafa onu aldı ve ateşe attı. Bir söylentiye göre Füca kaçtı. Turafa onu takip etti ve onu yakaladı ve onu Hazreti Ebubekir'e gönderdi. Hazreti Ebubekir'e gelince o Medine'de çok büyük bir ateş hazırladı onun için. Elleri ve ayakları bağlanarak o ateşe atıldı. Hazreti Uva'nın seferi bu 9. seferdir. Hazreti Ebubekir bir Azab-ı Azravi'ye bir sancak hazırladı ve Bahreyn'e gitmesini istedi. Bahreyn'e. O Bahreyn Faris ile Katar, Emirat, Bahreyn onun bir parçasıdır bugünlerde. Bu küçük bir Bahreyn değildi, büyüktü. Başkent Darim idi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem döneminde Munzir bin Sabah onun idarecisiydi. İslamiyet'i kabul etmişti. O günlerde Bahreyn, Suudi Arabistan'da El-Asa ona bu isim verilmişti. Hazreti Talha Hazreti bin Emir'in tanıtımı şöyledir. Onun ismi Ala'ydı. Babası Abdullah. Yemer Mecrumot'a aitti. İslamiyet'in başında İslamiyet'i kabul etmişti Hazreti Talha. Hazreti Emir'i kardeşi Emir bin Hadrami putperestlerden ilk kişiydi Müslümanları öldüren. Onun parası Müslümanlara geldi Cengi Bedir'de. Bedir Savaşı'nda. Bunun nedeni bunu öldürmekti. Ala bin Hazar'ın kardeşi Bedir Savaşı'nda öldürdü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ mektubu yazdı değişik liderlere. Münzir bir hakem Bahreyn'in başlangıcı Ala bin Hazre'yi bu mektubu ona götürme görevi verildi. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu vali olarak Bahreyn'e onu Menzer bin Vozer Müslüman İslamiyet'e davet etti. O İslamiyet'i kabul edince onun cevabı ben bu mesele üzerinde düşündüm. Bu benim elimdedir. Ben düşünüyordum ki dünya için benim elimde ne var? Sadece dünya. Fakat ahirette hiçbir şey yok elimde. Bunun anlamı
bu dünya için yaşama, ahiret hayatında hiçbir hazırlık yoktur. Ben sizin dininizi düşündüm. Ondan sonra bu çok faydalı buldum ahiret hayatı için. Onun için beni İslamiyet'i kabul etmekten kimse durduramaz. Ben tamamen İslamiyet'in gerçekliğini kabul ettim. Hayatın arzusu burada vardır. Ve evet, daha önce ben bu insanlara, inananlara hayret ediyordum. Şimdi bu dini reddedenlere hayret ediyorum. Bu dini kabul ediyorum. Burada tercih benim için değişmiştir. Mesajın büyüklüğü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem saygı görülmeli ve saygı gösterilmelidir ona. Abra Bahreyn'de amir idi. Ondan sonra Hazreti Ebubekir döneminde orada idareci olmaya devam etti. Hazreti Ebubekir döneminde de o göreve atanmıştı onu. Hazreti Ömer'in zamanında o vefat etmişti. Tabkada İbn Sa'd'da Bahreyn insanları ile ilgili Hazreti Ala, Hazreti Ömer'i ona şikayette bulundular ve o şikayet Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirildi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu götürdü o görevden. Babam bin Said bin As orada idareciydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünden sonra insanlar dini bırakmaya başladılar ve o Medine'ye geldi ve bu görevi bıraktı. Hazreti Ebubekir ikinci kez onu Bahreyn'e gönderdi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ben şimdi başka biri adına ben idareci olmam. Hazreti Ebubekir Talha bin Azmere'ye onu idareci olarak ölümüne kadar o idareci olarak kaldı orada. Hazreti Talha'nın duaları kabul edilirdi, o bilinirdi. Birçok sefere çıkmıştı. Duaları kabulle ilgili olarak çok ilgi duyuyordu. Medine'ye gittiğinde Bahreyn'den başladı. Yolda su yoktu. O dua etti ve bu topraktan sular çıksın ve böylece insanlar susuzluklarını giderirsin diye dua etti. Hazreti Ebu Hureyre ben Allah'tan onunla beraber orada duruyordum. İlyas vefat etti. O Beni Tamim'de bir köydü ve orada hiçbir su yoktu. Allah-u Teala ona oraya küçük bir bulut gönderdi ve yağmur yağmaya başladı. Bana su verdi ve onun bedeni yıkandı, ölü bedeni ve böylece onu kılıcıyla toprağa kazdılar ve ona lahit yapmadılar ve onu gömdüler. Bazıları öldüğünde hicretin 14. yılında dediler. Bazıları 21. yılında diyordu. Bahreyn'le ilgili olarak Bahreyn Şahane Hürriyet İran şahının elindeydi. Kralın otoritesindeydi. Hira idarecinin otoritesindeydi ve bu şehir deniz tarafında Museviler, Müslümanlar ve değişik çiftçiler de vardı bu yerde ve ticaret grupları da vardı. Hindistan'dan veya İran'dan gelmişlerdi. Fırat Nehri kenarında yerleşmişlerdi. Bu tacirler yerel insanlardı ve bu ailelerle evlenmişlerdi.
Onların nesilleri Abna olarak bilinirdi. Bu e, yerde birçok kabileler vardı. Abdülkays, bakın ben 3. Rabia. Çok aileler vardı. Onlar Hristiyandı ve atları, keçileri vardı. Onların görevleri onları yetiştirirdi. Bu insanlar Hira krallığını korurlardı. Onlar korurlardı. Bir lideri Hacer'de, Bahreyn'de yaşardı. Hacer etrafında otoritesi vardı onların. Kabülkes, 2 kabile geldi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. 5. Hicri'de 13. veya 13-14 kişi vardı geldiğinde. Abdülkays 2. grupta, Ahmet Bıfıl'da hicretin 19'uydu. Calut Hristiyan'da 40 kişiydi. Oraya geldikten sonra Müslüman oldu. Bir ifadeye göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu grubu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiklerinde İslamiyet'i kabul etti. Hristiyanlar da cizye vermeyi kabul ettiler. Diğer Müslüman olmayanlar tekrar isyan ederlerdi. Munzer bin Sabah İslamiyet'i kabul ettiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu Bahreyn'in idarecisi olarak tuttu. O insanlarını İslamiyet'e kabul etti. Cehambürt bin Mal'da eğitim için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gitti. O Carud'e Medine'ye geldiğinde İslam'ın talimatları ve talimatlarını öğrendi ve insanlarına giderek İslamiyet'in mesajını onlara tebliğ etti. Onlara İslam'ın talimatlarını öğretti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatı 11. Hicr'de Munzer öldü ve o Araplar ve Arap olmayanların hepsi isyan ettiler. Abdülkays kabilesi, eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem peygamberse ölmemesi gerekirdi. Bunun için bütün insanlar dinden ayrıldılar. O Calut'a geldiler ve o asil bir kişiydi kendi insanları için. Medine'ye eğitim için gitmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e göç edildi ve iyi bir konuşmacıydı. Hazreti Calut bütün bu insanları topladı ve dini bırakanları ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti ve güzel bir konuşma yaptı. Ey Abdülkays'ın insanları, ben sizden bir şey istiyorum. Eğer bunu biliyorsanız bana söyleyin bakalım. Eğer bunu bilmiyorsanız o zaman bana söylemeyin. Ne isterseniz sorun bakalım. Hazreti Carus geçmişte Allah Teala'nın peygamberi geldi. İnsanlar evet biz bunu biliyoruz, o geldi. Biliyor musunuz onu? Biz onları görmedik ama biz biliyoruz. Peygamberler olduğunu biliyoruz. İnsanların cevabı buydu. Hazreti Carus ne oldu sonra? İnsanlar evet onlar gittiler öldüler. Carus dedi ki aynen onun gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de öldü. O da öldü. Onların öldüğü gibi ben la ilahe illallah Muhammeden abduhu ve resuluhu, yani Allah-u Teala'ya ibadetten başka kimse yoktur. Hiç kimse peygamber Muhammed onun peygamberidir. Bu konuşmayı dinleyen kişiler soru ve cevaptan sonra biz de şehadet ediyoruz ki Allah-u Teala'dan başka ibadete layık yoktur ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve peygamberidir. Biz size inanıyoruz. Bizim asil olarak size inanıyoruz. İşte bu insanlar İslam'da kaldılar ve isyanlık kampanyası onlara ulaşmadı. Başka insanlar
İran İslamiyet'e karşı İran hükümeti onları destekledi. Hacer'de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in temsilcisi Aban bin Saad bin As isyankarlık bulutunu gördüğünde bazı insanlar arasında başka kabileler Bahreyn'de onlar devamlı olarak İslamiyet'in dışında kaldılar. Munzer bin Numan onları idareci olarak kabul ettiler. Munzer bin Numan onu lider olmaya lider yapmaya karar verdiler. Onlar Kisra'ya gittiler. İran idarecisine ve onunla karşılaştılar ve bu insanlar saygı gösterdiler o idareciye. Kisra siz ne getirdiniz diye sordu. Onlar Arap o vefat etti. Ölümden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem diyordu. Ondan sonraki halifeleri çok zayıftır ve fikirlerinde çok zayıftır. O idareciler daima hidayetten geridirler. Bahreyn o elinden çıktı. Abdülkays'ı kabul ettiler ve hiç kimse İslamiyet'te bulunmamaktadır. Bu insanlar bilmiyorlar hiçbir şey. Çoğunluk onun için buraya birini gönderin. Bahreyn'i ele geçirsinler ve hiç kimse onu durdurmayacaktır. Kisra dedi ki kimi istersiniz oraya göndermeyi? Kimi göndereyim Bahreyn'e? Kimi istersen Kisra Munzer bin Numan bin Munzer'ı gönderin. Onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Ey kral biz onu seviyoruz dedi. Biz başka birini kabul etmeyiz ondan başkasını. Munzer bin Numan'ı çağırdılar. O çok genç birisiydi. Daha sakalları yeni çıkıyordu. Kral ona saygı gösterdi. Ona 100 asker, 700 700 destekle Bahreyn'e git dedi. Şerif bin Zübeyir, Kes bin Salva ve onun ismiydi ve ondan sonra İslamiyet'i kabul ettikten sonra tekrar İslamiyet'i bırakmıştı. Ben biz Mülk-i Malibi de oraya gönderildi. Yarmut kabilesi gücünden dolayı bu insanları susturmak istiyordu. Kadir bin Hacer yabancı tacirler İslamiyet'i daha önce kabul etmişlerdi. Fakat onlar kabul etmemişti ve onlar bu insanları kendileri yanına almak istiyorlardı. Abdülkays lider Hazreti Cabir bin Mulada 4000 kişiyle Bakır'ın Vayla gittiler. 9000 İranlı, 3000 Arap vardı ve çok bu iki parti arasında çok büyük şiddetli bir savaş başladı. Bu kabile son derece zarar gördü. İranlılar öldürüldü çok. İkinci kez tekrar savaştılar. Bu sefer Abdülkays çok kaybetti. Bu öç almak için birçok bu savaşlar devam etti. Birçok kişi öldürdü Abdülkays ve o Bakırmen Muayyen'in insanları barış istediler. O zaman Abdülkays de Ebu Bekir Umval buna kimse hakim olamaz ve böylece anlaşma yaptılar ve Cuvasa
ve जुवासा जो है ये बहरैन की ये Bahreyn'de जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद के बाद ilk kez सबसे पहले Cuma kılındı. Buhari'de de belirttiği gibi, Hz. İbni Abbas'ın belirttiği gibi, अब्बास से मरवी है ये रिवायत कि वो İnna bana da cemaatin अव्वला जुमे ba'da cemaatin fi mescidi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fe müstahı Abdülkeys vel cuasa minel Bahreyn. Yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra onun ilk cuma Abdülkeys कबीला Behran'daki kasabada Maza. बहरैन की बस्ती Bakın Bagarwal İranlılarla बकर बिन beraber अपने ईरानी लोगों के साथ पेशकदमी की onlara oraya geldi ve onları çevredi और उनका मुहासरा ve yiyeceğin içeri girmesini durdurdu. Bakas bin Gulab, Abdullah bin Auf, Abdi, किलाब के एक शख्स अब्दुल्ला बिन औफ अब्दी başka ismi de vardır. O हज़फ भी आता है insanlara hitap ederek हज़रत अबू बकर और अहलियान मदीना को मुखातब करते हुए कुछ अशार कहे onlara जिनमें अपनी zayıflık, बेचारगी şiir söyledi. O orada zayıflıklarını belirten bir şiir okudu. Bu çok uzun bir şiir idi. Bunun tercümesi şöyle: Ey dinleyenler, Ebu Bekir, कि ऐ सुनने bu mesajı Ebu Bekir'e gönderin. और मदीने के सब Bu genç kişi Cuasa वो नौजवान जिन्होंने açlıktan भूख और orada oturmaktadırlar. शाम की Ordu onlara yardım edecektir, fakat her yol और हर रास्ते में उनके खून ऐसे पड़े हुए हैं kanla doludur ve insanlar hayret etmektedir, görmektedir. Beni Recül bu kabilelere haksızlık etmişlerdir ve bütün bu insanları çevrelemişler. इन सब का मुहासरा कर लिया है Liderlik उनकी क़यादत गुरूर Uzel bin Munzar bin Roman, गुरूर का असल नाम मुंजिर बिन नुमान बिन मुंजिर था hanımlarımızı, çocuklarımızı और औलाद almak istiyorlar जब उनका मुहासरा शिद्दत ve onlar bize üstün çıktılar ve biz इससे जिससे हम आजमाइश Rahman olan Allah'a güvenmekteyiz. तवक्कुल कर लिया Biz onun nimetlerini, Allah-u Teala'ya inananlara nimetlerin indiğini görmekteyiz. Allah-u Teala bizim Rabbimizdir ve İslamiyet bizim dinimizdir ve biz bazı meselelerde और हम hiç şüphesiz मामलात हमने कहा belli şeyler olmakta ve büyüklerimiz हमारे आबा की bu noktaları görmemiştir. Bizler पर कायम रहते sizinle savaşmaktayız. Ta ki ya siz öleceksiniz veya biz öleceğiz. हर उस तेज Özel bir kılıç kullanmaktayız bunun için. ताक रखने वाली Bu silahlar da vardır. Bu mesaj Medine'ye gönderildi. Şiir şeklinde. Hz. Ebu Bekir bunu okuyunca जब हज़रत अबू बकर ने ये शेर पढ़े Abdülkeys'in durumunu कैस की का इल्म öğrendi ve çok üzüldü bunun durumunda. Haz bin Azreme'ye तला बिन हजरम sordu ve onu bu grubun लश्कर की lideri yaptı. 2000 kişiyle बहरैन की तरफ Abdülkeys'in yardımına gönderdi. ये रवानगी का Ona talimat vererek Araplardan hangi kabileden geçersen जिस कबीले के पास से तुम गुजरो onları तो उसे बनु yakın yardıma çağır. तरगीब दिलाना Çünkü कि वो ईरान के onlar बादशाह के मुकर्रर Ebu Münzer'le gelmişlerdi idareci olarak Kisra'dan. उन्होंने Bu idareci यानी उस बादशाह ने उसके सर पर ताज रखा है और अल्लाह buna onur vermişti. और Allah Teala'nın को कत्ल किया बस तुम arkadaşını, dostunu öldüren kişi la havle ve la kuvvet ne ondan onun अल्लाह के जरिए Allah Teala'nın Allah Teala'nın yardımı olmadan bir şey yapamazsın. रवाना हो Oradan Yamama'dan geçtiğinde Somama गुजरे bin Hanife bir grup vardı ve onlara gidip katıldılar. एक जमात के साथ Hazreti Usama'ya katıldı ve Keys bin Asım da सामा उनसे मिले Beni Tamim kabilesi de नीक अपने कबीला Tara bin तमीम के साथ o gruba katıldılar. Keys bin Azib में शामिल हो गए इससे onlarla beraberdi करीने ज़कात ve थे zekat göndermeyi, Medine'ye zekat göndermeyi durdurdu. और ज़कात का जमा Bu ödemelerle ilgili insanlara yazıldı. शामा में
ve Kays bin Azim Müslümanlara geldi ve bunun daha iyi olduğunu düşündü ve zekatları Beni Tamim'den aldı ve Ala bin Hazremi bu grubu Hazreti Tala bin Hadremir'e Kanana Bahreyn'de başladı. Onu Bahreyn'e götürdüler ve bu yerde Diyar-ı Tamim'deydi. Mısra'nın bölümünde. Biz oradayken o bölgede orada yerleştik. Bunu bildiren kişi geceleyin develer kaçtılar ve hiç kimse yoktu. Hiçbir çadır, hiçbir şey kalmamıştı. Bütün bu develer kayboldu, gitti çölde. Sırtlarında ne varsa hiçbir yiyecek kalmamıştı. Bu zaman insanlar kendi mallarını alamamışlardı ve üzüntüye düştüler. Çünkü insanlar başka insanlardan istiyorlardı. Bazı kişiler beraberce bir araya gelelim. Hazreti Teala bu ne çeşit sizde bu niçin bu kadar sizde üzüntü duymaktayım? Bu öyle bir şey. Bundan kaçamayız. Bu üzüntüden. Bizde bir şey olmadığı zaman onlar gelecek halimiz yoktur. Siz Müslüman değil misiniz? Cihad için gelmediniz mi? Allah Teala'nın peygamber için siz burada değil misiniz? Evet dediler. Size müjde vardır. Allah Teala sizi yalnız bırakmayacaktır. Sabah namazına kadar Hazreti Talha namaz kıldırdı ve bazı insanlar teemmül ettiler çünkü su yoktu ve bazıları abdest aldılar ve namaz kıldılar. Hazreti Talha namaz için dizüstü oldu ve bütün insanlar da orada namaza durdular ve kalplerini bu namazda öylesine dua ettiler ki ta ki güneş doğuncaya kadar ışık, nur doğudan geldi ve Hazreti Talha insanlara hitap etti. Bu ışığın ne olduğunu kimse bilebilir mi? Biz gelerek bu ışık, bu nur, bu kandırmadır. Bu ışık değildir, nur değildir. Bu ikinci kez tekrar ışığı görünce tekrar gönderdiler bu nedir diye. Üçüncü kez bu kişi su dedi ve bütün insanlar ayağa kalktı ve orada duadan ve bütün insanlar su içtiler ve banyo yaptılar. Buradan sular fışkırıyordu. Orada bütün develer koşarak geldiler ve orada oturdular. Ve bütün insanlar bütün bu bineklerinde hiçbir şey kaybolmamıştı. Bu da duanın müjdesiydi. Allah Teala onlara su verdi ve develeri de geldi ve yiyecekleri de develerin sırtında geldi. Bütün bunlar tamamen suyu içtiler, hayvanlara da verdiler suyu ve suyu bir de alarak depoladılar ve böylece yola düştüler. Ebu Hureyre o zaman benimle beraberdi. Bizler bu bölgeden ayrıldığımızda biliyor musunuz bu su olan yeri biliyor musunuz? Evet bu yeri biliyorum ve başka birinden daha iyi biliyorum. Hazreti Ömer hayır beni oraya götürün dedi. Çünkü ben devemi aldım ve onu aynen o bölgeye gönderdim ve gördü. Orada
hiçbir suyun işareti yoktu. Hazreti Ömer'e yemin ederim ki eğer burada bir göl görmemiş olsaydım, işte bu yerde biz buradan su aldık. Bundan önce hiçbir şey, bir temiz bir su görmemiştim daha önce. Bütün kaplarını suyla doldurmuştu. Hazreti Ebubekir'e ey selam işte bu yerdir. Ben buraya gelmiştim ve sizi buraya getirdim. Ben bütün kaplarımı suyla doldurdum ve işte eğer bu müjde, eğer Allah-u Teala'nın bu mucizesi değilse, onun nimeti değilse, bu yağmur suyu olsaydı onu da bulmuş olurduk. Gerçekten bu Allah-u Teala'nın mucizesiydi ve bizleri korudu. Hazreti Ubeyre Allah-u Teala'yı övdü ve ondan sonra biz yolumuza girdik, yolumuza düştük ve Hacer'e doğru gittik. Hazreti Teala bir Hazreti Ebubekir'e mektup yazdı ve Allah Teala bu vadide bir su vardı fakat orada hiçbir işaret yoktu. Allah Teala bize orada mucize gösterdi. Hazreti Abdallah Hazreti Ebubekir'e mektup yazdığında ve huzursuzluktan sonra bu Allah Teala'nın mucizesini gördükten sonra bu bizim için bir hidayettir ve bizler Allah Teala'yı övelim ve lütfen Allah Teala'yı övünüz ve bu insanlar için yardım isteyiniz. Bu rapor Allah Teala bu insanlara yardım etti. Hazreti Ebubekir Allah Teala'yı övdü ve dua ederek Allah Teala'ya işte bunlardan bahseden insanlar Hazreti Lukman bu vadeyi sordu ve biz su için bu yeri kazalım mı dedi. Bunu kazmayın çünkü su alamayacaksınız orada. O zaman da bu suyun gelmesi gerçekten Allah-u Teala'nın alametiydi ve biz bunu daha önce bu mucizeyi hiç duymamıştık. Bu sahabeler de oraya yola çıkarlardı. Bunun geri kalan kısmını bir dahaki sefere anlatacağız inşallah. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.